Ces txiv ntxawm thiaj li mus txiav ib co ntoo loj loj coj los mus ua tau lub tsev, ces kuj tsis ua tsev uas hauv pem teb ho ua tau lub tsev lawj. Ces tua ntaiv rau tib si rau ces hais tias, Hais no, thaum twg yog neb nce mus pw saud ces neb muab tus ntaiv lauj mus lawm saud. Tag kis neb yog nqis ces neb mam muab tus ntaiv txo rau hauv no ces neb mam nqis los xwb mas. Ua tau nkuaj npua, ua tau cooj qaib tib si ces ntawd yog lawv ib daim teb uas nplej lawv ua los noj ntag ces thiaj li coj ob tug mus nyob ces tus muam hnub nyoog twb muaj 8 xyoo ntau me ntsis lawm, ho tus nus ces hnub nyoog nyuam qhuav muaj 6 xyoo ntau xwb, muaj 6 xyoo xwb ces tus muam hais tias, Txiv ntxawm, ntshe wb tsis tau luag li. Tsis txhob txhawj, kuv twb muab ua rab txuas no rau neb, muab rab riam no rau neb, yog dab tsi los ces muab rab riam rau tus me tub tuam, ho muab rab mos txuas no rau koj ces muaj dab tsi los ces xuas riam xuas txuas tua xwb mas, tsaus ntuj ces neb ua li kuv hais os. Neb nyob nram no neb hais tias tsam neb tsis tau luag no ces neb mus nqa dej los cia thaum ntxov ntxov na ces neb noj hmo ntxov ntxov ces neb pw ntxov ntxov mas txawm tsis tau pw los neb nkag mus hauv tsev ces neb muab qhov rooj khi zoo zoo rau ces neb nyob neb hauv tsev txhob tawm ces tag kis pom kev huv huv lawm ces neb mam li tawm xwb mas. Ces txawm muaj dab los dab yeej tsis nyob lawm, ho muaj tsov los tsov yeej tsis los li lawm os, tsis txhob ntshai me ntxhais. Ntxias ntxias ces ob tug me nyuam ntsuag xav xav ces ua siab nyob, lam nyob xwb. Txiv ntxawm los lawm ces yeej tsis tau luag li, hav zoov nuj txeeg ntuj thaum ub ces neeg tsis coob li tom qab no thiab ho ib zog no muaj rau xya yim tej xwb. Ces ua teb ces ua koog qhov ub koog qhov no xwb, niag twm teb xwb ces yeej tsis yog ua poob npoj ho ib leeg ua ib qho xwb. Tsaus ntuj zus ces kaus txuas quaj los yeej ntshai ho tej nyuag plas quaj xwb los yeej ntshai, tua yuag quaj los yeej ntshai lauj. Yeej xav tias xyov yog tsov los yog dab tsi yuav quaj txawv luaj no, yog tsov los tom los xyov yog dab yuav los tom los xwb lauj. Ces ob nus muag sib puag quaj xwb ces quaj quaj hmo ntawd ib hmos yuav kaj ntug ob tug mam li tsaug zog ces twb tsis pw saum txaj ho, cia li tsaug zog ntawm ntug cub xwb. Ces ob tug nyob tau ob peb hmos ces zoo nkaus li swm zuj zus lauj. Ces ob tug ua ib siab nyob, niam ntxawm thiab txiv ntxawm yeej tsis hlub kiag li ces cia nyob nram teb tu qaib tu npua nrad. Ob tug khaub khaub hlab los yeej tsis yuav ris tsho tuaj rau hnav. Niam ntxawm muab niam ntxawm cov hauv paus ris uas ntuag tu hauv caug lawm, es ntxiv los tsis zoo ntxiv lawm, thiab pob tw los yeej ntuag ntuag lawm, coj tuaj rau tus ntxhais hnav. Ho txiv ntxawm muab txiv ntxawm cov niag hauv paus ris uas tu hauv caug los ntuag pob tw los tej tuaj rau tus tub hnav. Ces ob tug nus muag no lam hnav niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tej paus ris xwb ces yeej tsis tau ib pluag qab noj li. Qaib mas tu mas niam ntxawm mas tuaj suav tas li. Zag no daug kiag los pes tsawg tus los niam ntxawm yeej tuaj txog mas muab suav tas huv mas yeej hais tias, Hais no na, tus poj qaib no muaj npaum no tus me nyuam na, neb tsis saib zoo es lwm hnub yog tias tuaj txog yog ploj lawm es plis muab tom tag mas muab neb tua pov tseg xwb na. Ob niag kav tom ntsuag plab loj. Ces cem cem ces ob tug nyob ces ob tug yeej tsis kav yuav muab ib tug coj los tua noj li. Nqhis nqaij ces mus nram kwj ha mus dawj raub ris, mus ntes nyuag ntses leev os, tej coj los mus ci noj, thiab mus txhos qav tej coj los ci noj xwb. Ces ob tug mus nyob nyob nram teb, tus ntxhais ntawd twb muaj 16 lub xyoo lawm, tiav hlo hluas nkauj lawm, ho tus tub ces muaj 14 xyoos lawm lauj. Noj tsawg cim peb caug los yeej tsis pub los tsev, yeej hais tias, Niag khaub khaub hlab li neb, neb tsis txhob los pem tsev, neb nyob twg nram teb no xwb. Vim qhov niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsis pub ob tug me nyuam no los rau pem tsev ces los txog ob tug yuav tsis tau ib daig tshiab rau ob tug nkauj ntsuag tub ntsuag no hnav, ces zej zog hais hais thiab ces nkawd txaj muag thiab ces nkawd thiaj tsis pub los li. Es yog tias nyob nram teb xwb ces nyob nyiam khaub hlab npaum li cas los tsis muaj leej twg tuaj pom. Cov tuaj pom ces yog cov tuaj plob es yos hav zoov, tua nas tua noog tua tsiaj ces thiaj tuaj pom xwb. Tsis yog li ntawd ces yeej tsis tuaj txog, vim hais tias nyias muaj nyias ib daim teb, ces nyias niaj hnub mus rau nyias daim teb xwb ces koj yeej tsis mus rau kuv daim, kuv tsis mus rau koj daim, ces yeej tsis sib ntsib li. Ces thaum twg zej zog nug tias es Zuag thiab Tuam nkawd ne, nyob nram teb xwb os, ob niag ntawd ces yeej zov qaib zov npua nrad yeej tsis kam los tsev no. Tab qhov tseeb tiag ces twb yog niam ntxawm ua nruj nruj tsis pub ob tug los li, yeej hais tias ntsev tas los tsis txhob los, txhuv tas los tsis txhob los, nyob twj ywm, wb mam ris tuaj xwb no ces yeej ris tuaj tsis cuag ncua li na. Ces ob tug yeej yoo tshaib ntau xwb, yeej los mus khawb qos, tej nyuag qos ntoo, tej nyuag qos tsw ha, tej lam coj los noj tuav siav li no nkaus xwb. Tej zaum haj tseem mus khawb qos daj, qos tauj, qos tauj nqeeb tej no coj los noj thiab xwb. Noj li ob hnub peb hnub lawm mas nkawd mam li ris nyuag qhov txhuv tuaj. Tuaj txog los yeej tsis hais tias yuav cia kom noj mov li ntawd. Neb yuav tsum muab ib co txhuv kws coj los ua xyaw na, tsis tiav tias noj mov dawb xwb na. Tuag dawb xwb es tseem yuav noj mov dawb xwb mas tsis tau na. Tab sis nkawd nyob nram teb los nkawd tsis yog nyob xwb, yuav tias tu qaib tu npua xwb, nkawd yeej ua teb. Ua teb niag daim teb nplej ces lawv, thaum luaj ces lawv kuj tuaj pab luaj thiab, luaj tag hlawv tag cog tas ces lawv los lawv tsev lawm ces lawv yeej hais kiag rau hais tias neb ob tug ntsuag no nyob nram teb no mas neb rau siab ntso dob daim teb no, dob cov nroj kom tag huv, yog peb tuaj tias nplej tseem fab thiab mas muab neb tua pov tseg xwb na. No ces ob tug ntsuag yeej khwv khwv li ces ob tug nus muag yeej tsis tau so li. Ces ob tug nyob nyob ces muaj ib hnub muaj ib tug nyob rau Suav teb, ces ho ua luam tuaj mus txog rau hauv uas Zuag lawv lub zos. Tus es no ces nws tuaj puag Suav teb tuaj ces nws kuj yog ib tug yawg ntsuag thiab. Nws tus poj niam tuag tau ib xyoos ntau lawm, ces twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Ces nws tus poj niam yug tus thib ob ces yog lub tsho tsis poob ces tus me nyuam, tau tus me nyuam tab sis mas lub tsho tsis poob ces tus niam cia li tuag lawm. Ces tus yawg ntsuag no lub npe hu ua Txam no yom. Ces nws tuaj Suav teb tuaj ces nws tuaj ua luam tuaj txog ces tuaj ua luam thiab ho tuaj nrhiav poj niam thiab. Ntuj thaum ub ces cov poj nrauj yeej tsis tshua muaj na. Xab maim thaum ub mas tej niam tej txiv tsis zoo li xab maim tam sim no es ib ob los yuav nrauj. Lub neej yog mus tsis taus tiag tiag li lawm, lawv yeej tsim txaus nkaus li uas nyob los yeej yuav tuag xwb xwb li mas thiaj li cas pes nrauj xwb os, tsis yog li ntawd ces lawv yeej tsis nrauj li os. Ces yeej yog tej muam tej ntxhais pom los yog tej dab laug tej ntxhais xwb ces lawv yeej sib sib hlub xwb, ces poj nrauj tsis muaj. Ces Txam thiaj li tuaj ua luam txog rau ntawm Zuag lawv lub zos ces Txam thiaj li tuaj muag ntaub muag xov ces thiaj nug ib tug niam tais pog laus tias, Ab niam tais, tuaj tuaj los tej me zej zog tsis muaj ib lub zej zog loj li es tib co zej zog me me xwb es nej lub zos no ne, nej muaj xya yim nyuag yim xwb es puas muaj tej ntxhais ntsuag, ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag es tiav tiav nkauj lawm los yog puas muaj tej niag poj dab poj ntsuag tej? Kuv los kuj yog ib tug niag yawg ntsuag thiab, kuj yog tias tsis muaj txij muaj nkawm thiab, tuaj ua luam los kuj xav tias yuav tuaj nrhiav txij nrhiav nkawm thiab no. Lam nug koj seb hauv nej zos no puas muaj cov raws li kuv hais no. Ces tus niam tais pog laus thiaj tias, Me tub, peb lub zos ces zej zog tsawg tsawg li os, ua li koj hais ntawd cas tsis muaj pes tsawg yim os. Ces hais txog poj dab poj ntsuag ces kuj muaj ib tug nyuag tab sis twb mus yuav txiv ntev lawm, ho tshuav ib tug me ntxhais ntsuag mas tiav tiav nkauj lawm, xyoo no ces twb yog 16 xyoo lawm, tiam sis nyob nram teb xwb es tsis los na. Mas tsis paub hais tias xyov koj puas yuav nyiam los tsis nyiam. Yog tias koj nyiam mas xav hawm koj coj mus pab hlub thiab ho, nkawd txom txom nyem kawg li os. Nkawd nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob xwb es niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces twb tsis hlub li, ces nkawd zov teb xwb. Tus yawg ntsuag ntawd thiaj nug tias, Niam tais, es ua li ntawd lawv daim teb nyob qhov twg ne? Koj qhia seb kuv puas mus nrhiav tau. Tej niag teb ntawd los niag twm teb xwb, yeej tsis muaj kev ncaim qhov twg li, yeej tib daim teb xwb ces tus niam tais thiaj qhia kev tag no ces Txam thiaj li mus. Txam mus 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 tawm plaws no, tib daim teb loj loj cuag li ib daim teb nplej, nplej tab tom uas daj qab hnab tshaws. Mus txog mas qaib npua quaj zig qees, thiaj li mus txog no, cas pom ib tug ntxhais khaub hlab, ob tug nus muag khaub hlab tiag. Txam mus tawm plaws ces Zuag khiav kiag nkaus lawm, Zuag txaj muag lauj. Ib sim neej yus txiv tuag lawm niam mus ua niam lawm ces yeej tsis tau ib daig khaub ncaws hnav, lam hnav niam ntxawm tej niag hauv paus ris, niam ntxawm tej niag sev los yog tias ntuag ntuag ntxiv ntxiv lawm ces mam muab rau yus xwb. Ho yog daim uas nplo zog los twb tsis muab, ces yeej tau tib co ntuag ntuag nws hnav uas tsuav tias yus qhov chaw ua neej tsis tawm xwb. Ces nws txaj txaj muag ces nws thiaj li khiav nkaum ces